សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលេងបន្តនៅ Minecraft 1.12 ទៀតយើងចូលដល់ episode 7ភាគទី7នៅក្នុង episode នឹងដែរខ្ញុំនឹងចូលទៅក្នុង fortress តែឥឡូវនេះខ្ញុំនៅក្នុង nether fortress ហើយពួកអីខ្ញុំបានវិចប្រវត្តិហ៎និយាយខ្លីវិចប្រវត្តិហ៎គឺយកអីវ៉ាន់ណាដែលសំខាន់ដាក់តាមខ្លួនហើយចូលមកក្នុង nether fortressហើយ settle home នៅក្នុង Nether Fortress បណ្ដោយគឺធ្វើផ្ទះមួយនៅកន្លែងNether Fortress ហ្នឹងហ្មងហ្នឹងហើយផ្ទះហ្នឹងគឺនៅលើកន្លែង Nether Fortress តែម្ដងហើយខ្ញុំអីវ៉ាអីវ៉ាន់ដែលឧទោសថាខោអាវពេជ្រមក set ហ្នឹងគឺខ្ញុំបើក creative mode យកឯណាអាខោអាវពេជ្រមក set ហ្នឹងហ៎ប៉ុន្តែអីផ្សេងទៀតខ្ញុំអត់មានបើក creative mode យកឯគឺខ្ញុំធម្មតាទាំងអស់ព្រោះអីដោយសារប្រវត្តិហោពេកពេចវាប្រវត្តិហោមែនតើដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំបើក creative mode យកហ្មងទៅព្រោះឲ្យវាលឿនបន្តិចមុនក្រោយយើងគួងទៅរកបានដដែលឯអញ្ចឹងណាឥឡូវខ្ញុំបានផឹក night vision នេះចំណែកឯខ្ញុំផលិត fire resistant ខ្ញុំផឹក night vision នៅក្នុងខ្ញុំអត់បានផលិត strength ទេចាំលើក្រោយបានត្រូវផលិតព្រោះជាធម្មតាគឺនៅក្នុង nether fortress គឺត្រូវចាំបាច់ត្រូវតែមាន fire protection អា potion fire protection ហ្នឹងវាជួយឲ្យយើងដើរក្នុង lava អីបានឬក៏ពួកអា blast បាញ់យើងវាអត់ឆេះបាញ់យើងអត់អស់ឈាមហ្មងអូខេអឺមកអឺអីណាសឡាច់ខោហាដោយសារតែដើរអូនេដឺនេះគឺយូរគួរសមដែរមកដើរឃើញហើយខ្ញុំក៏បានធ្វើវាគឺរៀបចំ settle home នៅក្នុងនេដឺហ្នឹងគឺទី1កុំឲ្យវែងចំណាយចែ home នៅក្នុង jungle ហ្នឹងគឺខ្ញុំទុកចោលហើយផែជារកវិញអត់ឃើញទេមកទៅពីព្រោះខ្ញុំចូលមកនេះគឺបំណងដើររក Nether Fortress បងអត់មានបំណងចាញ់ទៅវិញទេទោះចាញ់ទៅវិញក៏ចាញ់ទៅកន្លែងផ្សេងដែរព្រោះខ្ញុំអត់អាចរក portal ដែលខ្ញុំឆ្លងមកឃើញទេអញ្ចឹងខ្ញុំមានតែធ្វើបថថ្មីឆ្លងទៀតអញ្ចឹងបើធ្វើបថថ្មីឆ្លងអញ្ចឹងឆ្លងទៅដល់កន្លែងផ្សេងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំចំពោះផ្ទះនៅ jungle ព្រៃ jungle នោះក៏ប្រៀបដូចជាធ្វើឲ្យបោះចោលដែរគឺអត់មានត្រឡប់ទៅវិញទេព្រោះអីខ្ញុំចូល Nether Fortress ហើយចូលវាយ Nether Fortress ហើយគឺខ្ញុំទៅដើររកប្រាសាទហើយបើមិនដើររកប្រាសាទទេគឺខ្ញុំទៅចូលវាយនាគហ្មងអញ្ចឹងទៅចូល Anvil Tall ដើម្បីវាយនាគហ្មងទៅដើរ Stronghold Stronghold វាមានតែនៅក្នុងហ្នឹងចាប់ទៀតអា Stronghold វាពិបាកដើររកពេកចំណែកឯ Globe Stoneglobe stone ប៉ប៉ okay ឥឡូវជីកអានឹងចោលមកដល់អាស្វនោះអាបកើតពួកអានឹងជីកមកអត់កើតទេខាងនេះយើងបានទៅវិញហើយគឺក្នុងអេពីសូតនេះដែរគឺចូលតែក្នុង Nether តែម្ដងតែគឺយើងចូលមើល Nether ហ្នឹងឲ្យសពគឺក្នុង Nether កាប់យកហ្មងណាព្រោះពួកវាមកមកវាធ្វើឲ្យយើងមិនចាញ់ទេពួកអាអស់ហ្នឹងនៅតែទៅវាយនេះ
ចំពោះវាយនេះប្រមាទៀតណា survival ប្រមាចូលវាយតោះតែមាន night vision តែ night vision strength ហើយនឹង potion of regeneration ទៀត regeneration គឺ growth tier ចំពោះ growth tier ខ្ញុំមាន2ដែរអញ្ចឹងអាចផលិតបាន6 potion ដែរ growth tier ខ្ញុំមានតែ2ឯងអាទឹកផ្នែកខ្មោចហ្នឹងគឺខ្ញុំវាយអាក្រមនោះទៅងាប់ត្រូវបាន2 3ហ៎ប៉ុន្តែពេលងាប់ទៅអាមានទៀតវាជ្រុះទៅក្នុង lava មានរហូតឃើញតែបាន2ព្រោះខ្ញុំវាយងាប់3 4ហ៎អូខេឥឡូវកន្លែងនេះវាបិទចិត្តហើយអញ្ចឹងទៅកន្លែងផ្សេងទៀតព្រោះនៅក្នុង Nether ហ្នឹងគឺវាធំវាធំមែនតើខាងនេះអត់ផ្លូវដែរ Globe Stone បកខ້ອຍវិញសិនអញ្ចឹងបើវាអត់មានផ្លូវអញ្ចឹងតែផ្លូវខាងនេះម្ដងអូកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំវាយហើយមិញហើយមិនក៏មានអានេះនៅនឹងទៀតហើយអូខ្ញុំផ្លេចគិតកន្លែងហ្នឹងល្ងិតទេដោយសារខ្ញុំផឹកណៃផឹកទឹកណៃ Vision នេះអញ្ចឹងខ្ញុំមើលឃើញដូចភ្លឺភ្លេចនឹកឃើញអូលើឡើងលើតេះសាកមើលមូលហេតុដែលខ្ញុំដាក់ថតហ្នឹងគឺសំណុកត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញព្រោះផ្ទះយើងគឺយើងធ្វើនៅក្នុងហ្នឹងហ្មងចាប់ទុកថាជាធ្វើកន្លែងធំថ្មីអញ្ចឹងណាមូលហេតុដែលខ្ញុំធ្វើផ្ទះនៅហ្នឹងឲ្យដើម្បីឲ្យវាស្រួលចំពោះអីវ៉ាន់ដែលពាក់ព័ន្ធនៅក្នុង Nether គឺយើងអត់ខ្វះហែអញ្ចឹងយើងយកតាអីវ៉ាន់ណាដែលយើងអត់អាចរកបាននៅក្នុង Nether យើងយកមកទុកឲ្យអស់ដូចជាសាច់ដូចជាអីយើងអត់អាចរកបានក្នុង Nether អញ្ចឹងពេលណាចាំបាច់ត្រូវចេញទៅវិញអាហ្នឹងចាំចេញទៅវិញពួក Portal ក៏មានដែរនៅក្បែរផ្ទះមាន Portal មួយពួកខ្ញុំធ្វើដើម្បីឆ្លងទៅភពខាងក្រៅដើម្បីអូដូចជារឈើអីចឹងតែតែឈើអត់ខ្វះហែឈើខ្ញុំយកមកជាមួយច្រើនណាស់ឈើចាំងកលហ64 2 64 2 3ដុំមកឈើដុំហ្មងណាឈើអត់តាន់ប្រវាយទៅជាផ្លែកអីយ៉ាអូខេអស់ណៃវីសិនណៃអីយ៉ាមើលក្រែមអាហ្នឹងម៉ាក់ម៉ាប្លុកថ្មម៉ាក់ម៉ាបើលេងនៅក្នុង server Timex Steam server អីអាថ្មម៉ាក់ម៉ាហ្នឹងយកមកធ្វើអន្ទាក់ព្រោះបើមែនអ្នកនៅក្នុង function របស់យើងគេអត់អាចបើកទ្វារបើកអីបានទេអញ្ចឹងយើងធ្វើរបៀបដូចអន្ទាក់គេដើរធ្លាក់ចូលទៅត្រូវអា lava ហ្នឹងដុតត្រូវអាហ្នឹងដុតងាប់ប៉ក់ប៉ អាយ៉ាអញត្រូវធ្វើផ្លូវឆ្លងកន្លែងនេះចង្រៃយកកន្លែងហ្នឹងឲ្យជារញ៉េរញ៉ៃម្ល៉េះអត់មានអីចេញជាប្លុកទេអូមាន globe stone អាចបាន5ប្លុកល្អដែរព្រោះយើងនៅមាន globe stone ឡើយពុបអូមើលឡើងទីឆេចពួកវាកើតរហូតបាញ់មកខ្ញុំមួលច្រឡំគិចកប៉ិតពេលញ៉ាពេលផឹក fire protection នឹងហើយភ្លើងដុតយើងអត់ឈឺទេភ្លើងដុតយើងអត់រស់ឈាមទេអញ្ចឹងទៅពួកវាបាញ់ត្រូវក៏យើងអត់មានអីហ្វិចអីលើខ្លួនទេអោះនៅពេលខ្ញុំលេង Minecraft នឹងចប់ខ្ញុំនឹងលេងហ្គេមផ្សេងប៉ុន្តែខ្ញុំលេងហ្គេមលក្ខណៈ survival ដូចអញ្ចឹងដែរស្រដៀង Minecraft លក្ខណៈដូចជាហ្គេម The Forest ឬក៏ហ្គេម Lost Island Survival Island អីចឹងណាដល់ឡា
The Last Stand ấy nè. Lên game mà tất cả nó. Vậy thế nhóm cho chất lên game bài năng mà. Game đại crafting item đảm bây giờ lên. Vậy thế game đại main phép hiện là nhẹ nhảy cùng sử dụng phê chấn á. Đôi chi game Dota, Dota 2, Warcraft, Dota 1 ấy, Dota, Dota thầm ra, Dota 2 ấy nè. Game nó có League of Legends ấy nó có nhóm chơi lên nè. Bọn tay League of Legends nó nhóm lên về mình từ xa hà ấy, của nhóm ớt từ từ lọt lên chẳng chẳng nhóm ớt đằng này. À lỡ nhóm châu plung lên nhá. Cái nhát. Đời xa mê đại phách bỏ Fire Resistance Fire Protection á. Chẳng nhóm châu plung bàn đó chìa mẹ. Plow mà đó cái line for try hay cái line nether word nether word chờ chị gió tức dùng tục thử ý đây tục nắng có việc khuyên ban bây giờ vậy đây chị gió đây bộ ạ không mọi nắng chê chết đâm nét đỡ vợt phổng cho lại nà ô này okay. Nhóm trẻ cho tới hiện trời gây plech đau thoát ô tự làng lỡ tè ô khàng lỡ chưa lắm thằng này mình play cái tiệt ai về máy đa thằng này sân á đa thằng này sân not today thank you anh đang nhóm tôi cho anh lọc hơi mà đâu người ta not today thank you nè nhóm tôi cho anh lọc hơi mà đâu người ta recipe nè oh achievement advancement nè tại đợt khơi nháp ở dĩ vậy đá ấm khơi mà ban bị pi khóp mé hơi đang ngầm mò anh lộc có đi dịp đi mà anh đẹp chứ mấy chắc đợt gió đây nè anh ấy nhưng anh lộc hơi mà đâu hơi tăng bị vui vậy nữa ở đây cũng ai khó cái hướng với anh lộc rồi mà anh lộc được thiệt sao đi về chọn cặp fire resistant I am night vision đời xa miền night vision chẳng chôn một con ông fortress cứ sủa vì ớt là ngất chúng ta explore map nhóm xây chỉ explore mà anh thế bố nhóm cực tha về chúng ta phát sát nơi khăn ông episode cha ở nơi khăn ông à cha nhóm lê nhé à mua cho tập bí bằng à cha phát sát nhóm bạn tự đo lời nhóm bạn nôm nẹ tật nẹ tọc nè tự khơi đo lời phát sát anh chẳng à chỉ nhóm tự hồ phát sát tật rư cô nhóm chô tự vậy nẹ tè mà đồn chẳng và phát sát khổng tức á phát sát khổng tức dân thời ca potion of breathing breathe cứ à potion đồ ta hàm potion là đồ ta hàm khổng tức bán thôi nâng xa anh ấy nâng á bần tái có cho tư mà này anh cứ mình nghe xua lấy một hết đây xa khổng nông tức cứ ớt ách phở phẻ phủ anh bán này phủ anh ớt miên ạc phật tê nâng khổng tức á bánh ban chất phụ huynh chấm bởi bánh ban chất nhắn to tại dương thêm là bọt ca phía luôn khúc đời xa dương tay mà này ai nhỉ chấm to là bọt dương khăn bộ phát sát có nông tật nâng đá cả nay dương chân đa hộ phát sát có nông tật ấy cứ dương ở ai mà đo teo ấy nhỉ
ូប្រាសាទហ្នឹងអីយ៉ាមកដល់កន្លែង Nether World ថ្មីមួយទៀតហើយអេពួតគ្នាអាស៊ូប៊ីភីកម៉ែនហ្នឹងវាចេះពួតគ្នាគាត់បើកប៉កអូ fire resistant អនុបាញ់ភ្លើងចូលបណ្ដោយស៊ីវិញអូ night vision គឺចិត្តអស់ស៊ី night vision មួយទៀតហ្មងតាមនេះទៅទៀតតាមនឹងទៀតចង់ដឹងថាវាអស្ចារ្យយ៉ាងម៉េចអត់មានស្អីទេអស្ចារ្យបាត់បាត់ផ្លូវឯងចិត្តឈឹងងល់ផ្លូវដើមមួយឡើងទៅលើវិញគន់ខាងនោះអត់មានផ្លូវទេចឹងឡើងមកខាងនេះគឺលក្ខណៈដែលខ្ញុំដើរនេះគឺខ្ញុំដើរ explore ខ្ញុំដើរបើកហ្មងគឺដើរគ្រប់កន្លែងនៅក្នុង Nether Fortress ហ្នឹងតែខ្ញុំជឿថាក្នុងអេពីសូតហ្នឹងខ្ញុំនឹងដើរនៅក្នុង Nether Fortress ហ្នឹងឲ្យសព Nether Fortress វាមិនជាសូវវាមិនជាធំណាស់ណាទេ Fortress ប៉ុន្តែវាសបោកខ្មោចអីយ៉ាអាបាច់ហងបាច់ហងអាអាកូនអាអាហ្វូមប៊ីទូចនឹងរត់មកវាយខែលហ្មងបាច់ច្រងវាវាយខែលយកអីចាមកដៃចំខែលទេតាអាមិនវាវាយចំខែលរហូតចឹងខែលលិចខ្លាំងដែរខ្ញុំអត់ទាំងចុចច្រងផងមិញងាប់តើ22បាត់កាប់មកប្រាយអូ diamond half armor half armor ដាក់ពេជ្រអូដាក់មាសឲ្យហែងវិញយក diamond មកវិញយកពេជ្រមកវិញអាយ៉ាអាប់ទៀតពេជ្រមកគ្រាប់ saddle អត់យកយកតែ saddle បានបើយធ្វើមកយកសេះសេះយកចូល Nether កើតអត់បើថាសេះយកចូល Nether កើតល្អហ្មងជីសេះចូល Nether ភ្លុកមកដល់ជីពេញ Nether អស់តោះស្រួលហ្មងខ្ជិលដើរនាំហត់តែប្រហែលជាអត់កើតទេយ៉ាងព្រោះក្នុង Nether សត្វប្រហែលជាអត់មានបើក្នុង Nether ទឹកនឹងតែអត់មានហ្មងទឹកយើងអាចចាក់ព្រើបាននៅក្នុង Nether មានតែដាក់ខាត្រនហើយបានចាក់ទៅទុកទៅរោគទៅរោគទៅរោគទៅរោគទៅរោគទៅរោគជីជីជីជីជីជីអីយ៉ាអីយ៉ាអីយ៉ាអីអីគេឥឡូវអីគេកន្លែងហ្នឹងវាគេទៅធ្វើ Minecraft ធ្វើមិនលុយទេតើកន្លែងហ្នឹងបើជាសិតតែខ្មោចមិនសមណាខ្មោចចេះធ្វើកន្លែងលុយអញ្ចឹងបោះកន្លែងឡើងលុយហើយឡើងញ៉ែញ៉ៃពេញហ្នឹងដើរវិលមកខ្ញាល់កន្លែងអីកន្លែងនេះខ្ញុំអត់តអត់តែដាក់អត់តមកដល់ឯងអឺអស់ធាត់ទៀតហ៎អស់ធាត់ទៀតមានអីជំនួសធាត់យោអត់មានផលិតទេអត់បានដាក់ឈើតាមខ្លួនយកអីនេះជំនួសធាត់អូអូមានមានមាន Nether Nether Rock មានតែប្រើ Nether RockNetherrack Netherrack Manet Rock
bọt cho nằm phơi cho tôi tam năng mà nó dạ hợp thế đó bập ạt rồi thay mà mỏi mũi thế đó gió ấy da ấy da ấy da anh đang ban mơ cream nụ máu ấy chụp máu ấy nhầm toàn thơ nhầm toàn ban thơ ô tô rè không auto rail nó cứ bullet rail á, ai tập main rail pi power rail cái đó rail thông mà đa cái đó, ai tập ban chập ai tập ban pi á, bullet auto rail nó tới rail nó cần là hột học đó học buôn lần này nó kén của về nơi tập bullet to tiệt đại, ai tập dương ba con tạ, chắc ai ai tập bullet ban power rail tập pi máu, cứ power rail mà này mong cái này nhé, có đã power rail ban đại ví dụ chắc á. Đối xa ấy hãy lấy phủ ai ta nhóm lê nhá cứ nhóm thơ ô tô farm ra lại một là hai ta nhóm thơ ô tô farm ra cứ do ra tầng ớ do mà thị hiệp thơ plớ cứ chi ra và đào em bạch chăm đá ở nóm hót chẳng á chẳng bố farm ra lắng cứ cả lại bật lật xa mẹ bật ra lắng á nhóm nâng thơ và hai nhà đó khá nè hai chị nhóm thơ video nâng đặt đời lại chứ và hai nhà đó kìa ô nơi nơi khăn ông xoài bó bà thơ mùi nào ở ô tô bán cứ sủa là chìa bà xe rèl ai ta chìa bà phê rèl cứ ai thơ ai khai chìa farm rèl farm ô tô mòn chờ mơ nhóm nâng bà hai nhà đó kìa hỏi rèl dưỡng cứ ớt pháp phởi cho dịch ha còn đã ba con tạ nâng tục và hai chuyện đọc này tì ấy học buôn phèo đồng mặt ạ nên chẳng vô mà đó hiệp chân hiệp tới đo ná của bán dân ở bên phây ở rèl mòn phù ấy phù dân sổ bộ rèl dân bên tư khóa ấy nè chủ mỗi chật lê nhẹ chú chữ mày chữ của xong đây ta không nó chất rư ạ fire resist Resistion này. Ở đây, nè đó nè đang bị nhóm của bông đa từ lọc mà teo về nhóm này. Nhóm chưa ta nè đó nè cũng bông mới thằng phải cho ạc đằng này. Cặp bất nhóm bông đa từ lọc mà teo về nhé đằng. Ơ về thơ si bà đào gì. Thơ si trong thơ si ăn không? Ít cỡ khlăng mẹ ấy ăn khnía nâng mẹ lên ăn khnía xong chất mà nó teo vậy nhé ok bọt mà nét bấp ấy da chồng rầy vô ok mà đó cái lại play thời lại mấy mà đó lơ với nháy bọt tàm lít tới tròn thlu tới đó tẹp tại không ai si bò nâng nguy dân dứa bò ấy khlang ấy mà đó tè ấy khlang ấy châu tè hihi à bỏ pi kêu đi bên đây nâng về ót cang đi thơi để bỏ nâng ai phía sầm mẹ nâng ngò mời thêm bờ sạt đo với họ ban sạt đo bay à mò xe bởi vì cùng ao giờ mò xe ha vì ao chỉ cọp bơi với lo bên này à mò xe mui bật ao cọp bơi chở nó nè à mò xe mui đôi chỉ ao bầm mán trong 30 bây giờ nè bây trong 30 có bây giờ mình bán là mò xe mùi rồi
ok à lời nhóm vô anh đi tục sánh dân nhóm thời ca bà lịch strength potion of strength à lời nhóm đốt về bà ca chìa awake awake potion với tầng thời khói ok goodbye nè tầng ngọt nè chúc nè nè không video cõi được nè không episode cõi bye bye nè tầng ngọt nè chôn po sầm nàng lò goodbye.